Nyob zoo na ib tsoom saib sawv daws. Hnub no ces lawv tso peb me khub nyuj twv nyiaj ua si nyob rau peb moos Pham Xais Laj Khaib no. Moos Pham Xais Laj Khaib xeev Xiav Khuam. Ces tuaj saib lawv sib nraus, lawv kuj tso nyuj sib nraus twv nyiaj na. Lawv cov nyiaj ces lawv tuaj tua nyuj ces lawv coj tuaj nraus, lawv tsis tshua nraus ua si no, lawv ces npaj tso nraus yuav nyiaj xwb. Neeg kuj tuaj tsis coob no. Neeg tsawg tsawg lawv tseem ntxuav nyuj, lawv ntxuav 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 ntxuav, ces lawv tso nraus nyuag khub, tso nraus nyuag khub tag ces rov qab tham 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 ces sib haum, sib haum ces mam rov qab ntxuav, ntxuav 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 tso nraus nyuag khub, ob peb nyuag khub nyuj los tso nraus tsheej hnub. Tus no ces tus no tuaj pem peb zos tuaj tus no. Tus no nyob peb zos, los kawg tus no. Khav li. Nyuj xam diav na. Nyuj xam diav twb tus caub tag pab nyuj coj khwb kab, coj khwb kab twb tag pab nyuj. Nyuj xam diav. Tus no nplog tus. Tus khaum li pom mas. Tus no nplog Laj Khaib tus. Yog seb puas laib nraus. Ob tug no mas sib phim kawg. Ob tug sib phim kawg li. Qhov tuaj no tuaj qhov twg tuaj, qhov tuaj nres nkaus thiab. Nkauj tas zog thiab, loj tas zog thiab. Peb cov nyuj muaj hnub nyoog yog, cov muaj hnub nyoog no mas mam coj los kaw, twb tsis tau plhis hniav mas tam sim coj los kaw. Nkag tus nyob pem zos twb laus los coj tuaj tej no tseem tsis tau laus na. Nkag coj nkag tuaj zaum tib pob ziab tshav ntawd thiab. Khub no na, nkaus lawv tau tso li sub yom. Thawj khub khub no yom. Lam tuaj tus no los, tus loj tod tsam tsis thev mas yom. Ntshe ntxuav nkim dej xwb os. Cov tus ntawd pheej yuav khiav rov qab tod ne. Ne, cov tus ne heev li. Yus, yus, yus. Thaij ntau pliag lawv muab kuv nplees thiab lauj. Thaij li no xwb. ຕາຍແຄ່ ໂອ້ ກໍຕິດໂຕຕົວແມ່ຢູ່ ກໍຊື້ເອົາຢູ່ ໂຕຕອນໂຕມາຈາກທີ່ທ່ຽວຢູ່. ໂຕຕອນມາຍາກຢູ່ ໂຕຕອນລະເຫຍ. ຕໍ່ຕົວຕິດຕົວເລີຍ ຕໍ່ລະເຫຍ ຕໍ່ລະຊື່. ញូຕົວຊິໂຕຕາແທ້ ញូຊິໂຕຕາແທ້. ຕີຍັງ. ຈຸ່ມສັງ ຍູລົງລາຍ. ຕົວເທດຕົວຊາດຕະເນາະ ຊາດຕະເນາະ ລະຈົງອີຫຍັງກໍ ຕົວເນາະມາຕົວເປັນຕົວ. ຍັງເປັນຕົວ ເປັນຕົວ. ໂຕຊັບເປີ ຕົວມາລົງຊື້ໂຕນີ້. ຕົວລູກນອນລະຕົວເປະຢໍຕົວເທຍ ອາຈານລະເທຍໃຫ້ຜົວພິ ອາຈານເທຍໃຫ້ຜົວຢໍພິໂດລະຕົວນະ. ຊອຈຳເຈນເທຍເທຍ. ຍາເຫຼືອຈິນຕົວເທບບໍ່. ໄປເດີນຕົງນັ້ນເຕີນຕົງ ຍັງຕົງໄປເດີນຕົງ ໄປເດີນຕົງເຕີນຕົງເລີຍ. ໂຕເຂົາຊັບຕາເລີຍ ໂຕສັນທານເລີຍ ເຈົ້າຫຼອນທໍ່ ຫຼອນ ແລ້ວຕູຢູ່ຕູໃຕ້ ແລ້ວຕູຫຼອນທໍ່ກູ ໂຕເປັນຕ້ອນມາໄລ່ ໄດ້ໄລ່ປານະເດີ. ໂອ້ ແຕ່ຊັບທັບປານະນີ້ ແຕ່ຊັນທັບປານເດີ ແລ້ວຕູກູຫຼອນທໍ່. ນີ້ ສະກຸນຫຼອນທໍ່. ໂອ້ ໝົດຈົວລະ ໝົດຈົວ ໝົດຈົວເຈລຸງເນາະເຈ ໝົດຈົວເຈຫຼອນທໍ່ຢາເນາະ. ໂອ້ Tau nrho pais tau nrho, neeg ces nrov vog nrau. Neeg los xauj. Tus no nyob Noom Huais na, nyob Noom Huais Laj Khaib no. Nrau tus tuaj peb tuaj, tus tuaj npab kam tuaj na. Nws yeej tab sis nws kub los nthos. Nws tus tas lawv tus kub los ces kav liam lawm. Khub thib ob kub los nthos. Nce tsheb kiag lawm kub los. Yog tsis tau hnov mob. Tas kub los los tus no tus kub luv luv, tus no kub luv luv tab sis mas lawv muab txuas ib yam, muab txuas ib yam ces nrau raug plab ces nyom, ces nws los nthos. Lawv ces laib noj lauj tej no. Laib noj kiag. Laij seb nqaij puas tsawg xwb, seb lawv lub koom haum no puas tsawg xwb. Ntawd tseem nti kuv thiab no. Poob ntees lub tshav no li os. Khub tim no mas lawv tso nyiaj ntau mas lawv ntxuav zoo kawg na. Ib tug tus no tus pem toj no. Tso nyiaj ntau na kuj. Lawv muab tus nram no toj tus pem los. Thawj chaw. Nyob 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 peb khub nyuj los tso ib hnub. Nyob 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 hais haum ib khub ces. Los ntxuav, los ntxuav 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 txaus nkaus mas tso tag ho mam pes tham khub tod. Haj yam vaum yom. Hais tias yeej rau qhov ntxoo ntxoo. Hnub no lawv xob nyuj ua si ces neeg tuaj tsis tsawg, nyuj tuaj tsis tsawg. Ob hnub tab tom cov nplej siav, nplej caug, nplej caug zog, nplej qhuav kaij ntawd siav, neeg tuaj tsis coob. Siab ntev ntev. Lawv yeej tsis maj li ntag, maj mam ntxuav. Twb yuav tso tam sim los tseem ntuv ub ntuv no ne. Ces cov tuaj deb tuaj ces tuaj sawv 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 tshav muaj ziab ziab twb yuav cig. Nrau tsis txog 5 nas this ib xees. Teev nyob ntawm Laj Khaib ntug Nyab Laj nyob, ces nyob kiag ntawm Thoob Huas. Kiag Laj Khaib, cab khiav khiav nrad tuaj, thauj khiav khiav nrad tuaj. Tso rau Nyiaj Ntxawg, tso rau Nyiaj Ntxawg cov kas ntag los. Cas tsis los khav ho puag tim ntug na, Thoob Nyiaj Ntxawg. Xyov tus no nyob puas tau tiag los tuaj deb. Yog tuaj pem zos mas yeej tsis txaus li na. Tuaj ziab tshav tau ntev dhau. Lawv tus nyob hauv tshav ces lawv maj mam ua kom yus tus ziab tshav txaus es. Nrau xwb xwb li na, tab sis mas xyov tuaj deb thiab ntshe tsam nws lam pauv siab tsis zoo li pem zos. Ho nrau li nrau pem zos mas yog lawv tuaj thawj chaw lawv tuaj nruab nrab kom nyob nyob ntev ib yam mas nyaj yuav tau noj tau haus thiab. Pom xwb, ob yawg nrau av ntej ntuj. Yog them nyiaj rau lawv lauj. Tsis tawv li. Them nyiaj rau lawv lauj. Tus no yeej sib zoo. Tus me nyuam me pem os ntuj. Leej twg tus me nyuam? Heev tiag tiag. Tuaj thawj lawv, thawj lawv chaw, lawv muab nyiaj sau kiag. Nej ces tuav hlua xwb. Tsis nrau, khiav khiav rov qab tsis nrau. Tuav hlua tsis nrau na. Yog tus cuav na yuav tsis nrau. Yog tias tsis tau kam nyoo, tus tswv tsis nyoo swb thiab, rov qab zias dua. Los lawm thiab. Tig loo rov qab, kuv xav tias ntawd ntshe nws mos kiag. Tais os, tsis kam nrauj, laj txhom nyuj xwb. Tiav li no khub no, mi phaj xwb, nrau muaj ceem tau zog lawm. Tso tsis tau rau nej saib xwb os, yog tso tau mas no mi phaj xwb. Poob nyiaj kiag. Yog qis taub no sib zog tas tas li yog. Kaw hauv nkuaj lo quav li hauv twb tsis muab thau ntxuav. Khub toj kiag lauj, khub toj kiag. Npaj kam ces cab deb tuaj ces tab laib tso nrau cov uas nyob ze hauv laj khaib no tas li thiab ces ntshe yuav tsis tshua yeej na. Tus dawb no tuaj npaj kam tuaj thiab, tuaj pem peb tuaj thiab. Tsuas niag, kuv twb hais tias tsuas niag tsuas niag koj tsis hnov. Ua yog cas koj tsis paub, tsis paub neeg li no. Tsis paub neeg li koj ntshe lawv ntsib lawv tsis tuav koj tes li mas. Pais tsis ze lawv xwb, yog ze lawv mas lawv yeej tua ntua los tuav yus tes, pais tuav lawv tes na. Nyuj no mas tsuas niag pem twb tu puag thaum me me los tsuas tsam puv zog yog niag los. Tsuas khiav khov nkoos tso. Tso ntawd, daws kiag qhov ntswg ntawd. Tus pem ces yeej tuav ob tog hlua, tus no ces tsis tau daws li. Daws kiag ntawd. Saib li no xwb tsis saib nrau na. Saib nrau tsam lawv muab nplees thiab ces YouTube tuag thiab. Saib kom sawv daws huam huam, kuv mam li pais qhib dua ib tug na. Mam li mus qhib dua ib tug ua tus tso nyuj sib nraum. Qhov nrau no ces kuv mam muab tso rau tshooj uas ntawd. Qhov tsis nrau no ces kuv muab tso rau tshooj no na. Kuv mam li pais kom lawv qhib ib tug rau kuv. Tus ntawd ces tus xab phob tso cov niag khoom phiv kuv maiv rau hauv lawv muab nplees npaum cas los xij na. No ces nyuj 80 ntau 100 lab no, ob tug no na. Yog ces koj tsis rov qab muab cab rov qab na. Yog tus tsis nrau cab li no, nws twb tsis pom tus pem ne. Nws khav pub pem nws mam los na. Sib phim tas tas yom. Tus pem siab zog, tus npab kam siab zog tab sis tus nram no loj zog. Tus sab nram no loj zog tab sis tus pem siab. Tus nram no yog hnyav zog tus pem na. Tus pem mas nws laib qhov siab xwb nws tsis rog thiab nws lub cev me na. Nrau. Nrau kom rau hle hlo. Tus dawb pem tseem mob mob rau, rau tsis tau hle. Soob zog tseem siab siab. Nrau mas nyob ntev dhau nkawd. Nrau kiag. Dawb yuav tais os yog. Dawb tuaj deb tuaj, dawb yeej me dua. Tus dub dab ces niaj hnub nyob hauv tshav xwb. Nrau kom raug thiab muaj yeej lawm dawb. Dawb ci txav kiag. Yog xob xwb ces yuav li nej xwb yog. Yog tias nej tso yuav nyiaj ces mam rub. Ntes tsis laib, nyuaj tshaj plaws na yog tus no na. Yog tus no mas ntes nyuaj nyuaj tas zog. Tau nyuj sib nraus hnub no ces yeej yuav los xaus li no li. Ntev no tsis muaj khub los nrau li. Thaum ntawd tseem coj thaum ntawd tus liab liab tuaj txog ntawd thiab. Muab tus dub thauj mus cia thauj niag liab tuaj, tuaj peg khi niag ho. Tseem tsis tau xaus thiab kom tag hnub no thiaj piv no yog. Kawg khiav ib lwm yeej kawg khiav dua. Thaub xav kom nrau kom thaub laib thaub tiav qhov nyiaj dhau na. ຕາແຕ່ໂທຕໍ່ແນ່ ໂທແປສາມາດຕໍ່ກູເຢແນ່ ເຈົ້າກູອໍແນ່ ມາອີແສນເນາະ ມັນກໍພາໃຫ້. ໂອ້ ໂຮງໝໍ ໂດນໜຶ່ງ ອັນນີ້ກູໂຕເອ ໂທ ຈ້າຕົວໂທເຕຍ ຈ້າລໍກໍຊິຈ້າລໍເຈ ມຸເຈຊອນ ຈາຍັງເຕີຊັນຕີກູແນ່ ຫຼາຍຊັ້ນນີ້ໂປຊັນເຕີດີເກີລາ ຫຼາຍຊັ້ນໂຕເຕົາ.